Oh, ini seperti burger, tapi ini bukan burger, ini adalah dompet. Mari kita isi-isi untuk ini seperti pulpen atau penggambar atau gini-gini ya. Oke, ini adalah produk yang baru aku beli, tapi ini warnanya putih. Kita harus warnai dengan pensil-pensil yang atau yang udah pewarna-pewarna yang udah aku beli tadi. Dan akhirnya hasilnya begini, sangat imut bukan? Dan ini tahunya apa? Ini juga dompet, imut banget bukan? Dan ini isinya, kalian tahu apa? Ini isinya berlian, bukan berlian. Ini adalah kaca dan juga sisir dua in gitu, maksudnya satu satu barang dua in gitu ya. Sekarang aku menampakkan ke kalian, inilah barang yang sangat bagus. Mari kita keluar dan kita cari ke lapangan yang bagus dan sangat mantap bukan? Kalian tahu ini apa? Ini adalah barang yang sangat berguna.